Sangrongsalo Kaibrwi Sanmungo ADC Haphang Deputy CEO ni Thani Deputation Yapharkha TYF ni Adongrok Osalo Deputation Yapharmani Jorao Manjaka TYF ni GS Subhash Deborma TYF Central Committee ni Asuk Phang Koshigro Deborma no Khobiti Kubun Adongrok Lai thangnai bisyo subject DO ni 110 post ni bagai ADC Haphang ni bakhakde amsuk mok na harsak mani fiaba tabuk suk zora abani mungsa shakthar mok na harsagya kho apart munu regai TYF ni adong Sanmungo tisaka amjok mungo asung candidate rong ni thangfai khlai rangwai mani khorogo 5000 khlai kifli rjakna ni bagai ADC amseyo smoke house snamjakna hanbani aboni samung tabuk phano singjekya kho tekasha ongkha ADC Haphang ni bisingo chakri khlai pension ongjak rokno dakte khlai pension ujakna ni bagai Sanmungo tisaka paitak Sanmungo ongka ADC Haphang ni dalbidal rungnoko rungfrungnai rok kore apart munu regai dakte teacher requirement khlaijakna ni bagai bo Sanmungo tisaka TYF ni Adongrok Acha chung tini TYF Central Committee ni bakhakte ADC Haphang ni Thani bo Kaibrwi Sanmungo tei chung tini phaimani kaisa tongmani je 110 ta post ni 110 post JDU subject ni pelangna nei ADC Haphang belai chai toka exam ro bonaka thiaba tabukabo thui tongka bisa hailai thangka abo tamni bagi khajaiya even jara aro 30000 hai sikla sikli ro form ni bagai laisuka exam ni bagi laisuka tumung no ADC Haphang borong no nini sebogri ma yangke u borong ni kagos potro theke surukai exam ro mane hoite theke borong jarang khorso thamani abono kipili marnai 5000 gai khorogo jing obo demand khaikya teka sini demand tongor jagao sing sankha je smoke house no tui je kok asamani gobang ma nini kok thumnai roni bisingtike sing saiman kha je ADC Haphang smoke house khainani bagai oro rangti phekya phiaba jing ADC amjaya sini smoke house ro nukjalia bono bor jaga kachai tong bor jaga u rang thangkha bono kaham ke naikolui cheri sukrubui nai tumung no abo bai kebo gdali tongha ke borong no majra rona ni bagai jing ADC Haphang ni thani jing sankha dabi sankha sing oro sing tebo sankha sini pensioner or kam kai thangjak sini ADC Haphang samkhai thangjak bang mano 284 jona hai pensioner ngi thangka borong tabu bahino boroni pension ni rangma yangi tongo jingjalo kasajak boroni nukhung cholina bagi belai jingjalo kasajak boroni bagi bahino ADC Haphang dakti khlai borong no pension ni rang runa ningthung nei chingoro demand khaikya tumung no u sini demand jing chanmani obo rjagi hangke jing thinango lama bo ongkhornai nei jing sini jing CU bai malaina tongmani phiaba CU kre ni bagi jing deputy CU bai jing malaika o kokna jing saike phikya erpore or jagao jing tebo saka ADC amchai grungai sini rungnok rogo nini phrengnai rok gringi tongmani obono takti khlai phusupungna ni ungthung nei jing ADC Haphang ni thani bo kok saka diban tekaisa or jotoni sai khlai jing wana ma singsa jing nukjaka nini engineer abo executive engineer ni nini promotion no tui oro obono bosing salaikya executive engineer ni promotion no tui belai khen oro jingjal ka chalaija belai khen kesa kere ka chalaija ka phalaija ngai tongo obono sing khnaka obono jate mitmat khani tumung no kebo abo bai gadalai tongha ke bono bhaino nini o majra rui bono sastina nang thumni singaro demand khaika obono sini tinini TYF Kendra Committee no hoite TYF Central Committee no hoite sing demand narka ADC Haphang ni thani bo saborok khaikateni sini logibo tongo ang Subhash Deborma tabo TYF ni Barja Manjak General Secretary sini oro ani chini logibo tongo TYF ni Central Committee ni President Koshik Rai Deborma Vice President chini Porkit Koloi sini Joint Secretary Comrade Chintamohan Deborma Vice President Rajendra Jomatia Secretary Member sini Netaji Deborma te sini XEM plus ni chini TYF ni Central Committee ni Secretary Member Sondarani Chakma butong borong ni Sanmungo dakte supung rejaige hanke financial kotor jababo ongkhornai henai shakthormong rokha TYF ni Adongrok Aslo Deputation Yapharmani Jorao Manjaka TYF ni GS Subhash Deborma TYF Central Committee ni Vice President Porkit Koloi Joint Secretary Chintamohan Tripura Vice President Rajendra Jomatia Netaji Deborma no khoboi TYF ni te khobana Adongrok Kumulong ni Shimi Shirozini Gokthum Chini Khorang